mondoliko rimdoani jekon rapture ineba aganachim. Ia baksa Jisuni gnigipa re·bapilani Sastroo namen dingtanggrikaniko mesoka. Sastroo iani event-rang namen dingtanggrikani gnang. Bible-o an·ching Trinity ingipa kattako nikna man·ja. Indiba dingtang dingtang dake Sastroni bakrango Isolni Trinity ong·aniko mesokskaa. Aro Isol sakgittamna saksangipa ong·a ineba an·ching darangan bebera·a. Trinity ingipa kattako Sastroo nikjaoba iani gimin talatskaanide donga. Minggipin, Sastroode an·chingara rapture ingipa kattako niktaija. Indiba dingtang dingtang Sastroni bakrangon ia rapture-ni donganiko mesokskaa. Aro ian ong·gnigipa ong·a. An·ching ia rapture mondoliko rimdoani somoiode Jisu Kristoni aramona re·bae sigiparangko chakatachenge, apsansa tange donggiparang baksa aramona rimdoaniko mesoka. Uanode mamung dakeba Jisuara a·gilsakona, a·aona ga·dikjawa. Jekon an·ching 1 Tesalonikarangna odhai 4 pod 15-oni 17-o poraina man·a. Poraiatna, maina Gitelni kattao chinga na·simangna iako agana. An·ching tanggiparang, tusia man·giparangna mamung dakeba skangjawa. Maina Gitel an·tangan inchroa aro pamong sa·greni ku·rang aro Isolni singga gnang salgioni ong·gonbagen. Unon Kristo sigiparang skang chakatatgen. Uniko an·ching tanggiparang, dongpittigiparang, bangbango Gitelko grongna aramrango uamang baksa damsan rimdoako man·gen. Aro uandake an·ching pangnan Gitel baksa ong·gen. Uni gimin ia kattarangchi saksa sakgipinko ka·dimeatgrikbo. Ia Sastroni iano name an·ching check ka·na gita nanggen. Iano sigiminrangko chakatachenggen aro tange donggiparang baksasa damsan rimdogen, iano darangba skangjawa. Aro iano Jisu Kristoara banona re·banakenga, aramona ineba Sastroo sakkiko an·chingna on·a. Da iano second coming-ni ba Jisuni gnigipa re·baani gimin niatna, gnigipa Jisu Kristoni re·bapilaniode ua sason ka·nasa re·bapilaniko nikgen. Aro ia gnigipa re·baaniode pe·oka man·giminrang baksa aro uni sipairang baksa re·baaniko nikgen. An·ching Parape·a odhai 19 pod 11-oni 16-o poraina man·a. Rapture dongjaode iarangko ku·rachakjawachim. For God did not appoint us to suffer wrath, but to receive salvation through our Lord Jesus Christ. 1 Thessalonians chapter 5, verse 9. Iano maina Isol an·chingko ka·onangana donjachim. Indiba an·chingni Gitel Jisu Kristochi jokako man·china. Iano Isolni dal·begipa a·gilsakna a·rikbeaniko dakania ka·onangani ba bichalko ra·baani ong·a. Uni gimin ia a·rikbeani salrang ong·na skang Kristoko jokachina Isolara donmanaha. Since you have kept my command to endure patiently, I will also keep you from the hour of trial that is going to come on the whole world to test the inhabitants of the earth. An·ching Revelation chapter 3 verse 10-ko nina gita man·gen, Parape·a odhai 3 pod 10. Na·a angni chakchikani kattako rakkiahani gimin, angaba a·ao donggiparangko nina, a·gimikna re·bagnigipa niani saloniko nang·ko rakkigen. Iano Philadelphia-o bebera·giparangna ia kattako ku·rachakmanaha. A·gimikna nina re·baani chong·motan a·gilsakna judgment-ko ra·baani salrangoniko pe·okani gimin iano ku·rachaka. An·ching iako niatna rapture-o Kristo an·tangnirangna ba bebera·giparangna re·bagen. Jekon Johan odhai 14 pod 3, Tesalonikarangna skanggipa chiti odhai 5 28, 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 1, iarango an·ching poraina man·a. Second coming-o Kristo an·tangni manderang baksa a·gilsakona re·bapilani ong·gen. Jekon Tesalonikarangna skanggipa chiti odhai 3 pod 13, iano indake sea. An·tangni pilak rongtalgiparang baksa, an·chingni Gitel Jisuni re·baao, ua maikai an·chingni Isol aro Paani mikkango rongtalao jemanggija na·simangni ka·tongrangko kimkimatna man·gen. Chong·motan ia kattako name check ka·na nanggen. An·tangni pilak rongtalgiparang baksa an·chingni Gitel Jisuni re·baao ine sea. Chong·motan Jisu Kristo gnigipa re·baani re·baanio an·tangni pe·okgimin manderang baksan re·bagen ine iachi mesoka. Judani chitioba odhai 1 pod 14-o agana, aro Adamoni chasong snigipa Enokba iamangni gimin katchinike iako aganaha. Nibo, Gitel an·tangni hajal hajal rongtalgiparang baksa pilakkon bichal ka·na. Name check ka·na man·gen, Jisu Kristora gnigipa re·baaniode rongtalgiparang baksa bichal ka·nasa re·bagen ineba mesoka. Rapture-ode Jisu aramona re·baaniko Sastro mesoka. Tesalonikarangna skanggipa chiti odhai 4 pod 17-ko poraina man·a. Indiba second coming-ni dingtangania Jisu Kristoni a·gilsakona ong·gonaniko ba ga·dikeaniko Sastro sakki gnang mesokskaa. Jekaria odhai 14 pod 4-ko poraie nina gita man·gen. Mondoliko ra·angani ja·mantapan a·rikbeani a·bachengani ong·gen. Jekon 2 Tesalonikarangna odhai 1 pod 6-oni 9-ona poraina man·a. Indiba gnigipa Jisuni re·bapilaniode bilsi 1000 sason ka·ani a·bachengani ong·skagen. An·ching Parape·a odhai 20 pod 1-oni 7-ona poraina man·gen. Johan odhai 14 pod 3-o agana, aro anga re·ange na·simangna biapko daksoode, dide re·bapile na·simangko an·tangona rimanggen. Maikai anga jeo donga na·simangba uanon dongna man·gen. An·ching iani gimin ba pre-tribulation rapture-ni gimin niatgenchimode, ia skianiko chong·motan a·rikbeanirangna skang rapture ong·gen ineba skianiko historic doctrine ineba an·chingara agana gita man·ja. Maina iani gimin an·ching Niam Gitcham Sastrooba nikgen Jisu Kristoni watatarang aro Jisu an·tangan iako agana. A·rikbeanirang ong·na skang mondoliko ra·angani gimin skianiko 1830 bilsiosa bilsi 15 mang ong·gipa me·chik bi·sa Margaret MacDonald Isoloniko parape·aniko man·aha aro ja·mano Joel Nelson Darbysa iako skiaha ine skianirangba dongaha. Indiba serikanirangko ba historic evidence-rangko niode ia skianiko MacDonald aro Nelson Darbyni atchina skangan dongahachim. Hai an·ching nianganiko dakna iano mande sakgnini gimin aganchengna gita namnikbea. Skanggipa uan Morgan Edwards. Ia mandera saksa Baptist pastor ong·achim jean May 19, 1722 bilsio Wales minggipao atchiaha. Ua Margaret MacDonald-ni atchina skang, atchina bilsi 80-na skangan ian pre-tribulation rapture ba a·rikbeanirangna skang mondoliko rimdoani gimin sakki on·aha. Morgan Edward Bristol College-o poraiaha, ua ordain ka·ako man·e Ireland aro England-o kam ka·aha. Ua John Gill aro gipin pamongrangchi Philadelphia-o pastor ong·na donatako man·aha. Chong·motan recommend ka·ako man·aha. Ua saksa uni chasongoba niksenggipa Baptist historian ong·a. Aro ua American Baptist missionary-rangni kam ka·ani giminba serikaha. Uni serikanirango ua aganaha Kristo Jisu a·gilsakona re·bae bilsi 1000 uni manderangko rodilgen. Aro toromirang Kristo baksa sason ka·pagen. Antichrist jean re·bagnigipa ong·a aro uan bon·kamgipa pope-an ong·gen ine ua agansoahachim. 1260 salrang aro 1290 salrangara mikkangchi ong·nakenggipasa ine ua skiahachim. Aro ian mondoliko ra·angani ja·manosa ong·gen ineba ua seaha. Mondoliko ra·angania namgijagipa a·rikbeanirang aro Antichrist-na skangan ong·a ineba ua sakki on·a. Gnigipao Ephraim of Nisibis-ni gimin niatna. Ia mandera saksa Nisibis minggipa biaponi ong·achim. Aro ian Roman Empire-ni saliramchi bak dongachim. Ua Ninibeoni miles 100 mang chel·ao dongachim. Ua AD 306-oni 373 mangon skianiko dakman·aha. Aro uni skianira bebe ra·giparangko a·rikbeanina skangan rimdoani gimin ua skiaha. Ua saksa ki·tap serakgipasan ong·aija, indiba Kristian ong·bachenggipa manderangoni saksa sakki on·gipa mandeba ong·achim. Ua je skianiko dakaha, ua sermon-ni topic-ara On the Last Times, the Antichrist and the End of the World. On the Last Times, the Antichrist and the End of the World. Ia skianira skianisan ong·aija, indiba ge·sa apocalyptic text-ba ong·achim. Uni sermon-o mingsonggipa kattaranga, "For all the saints and elect of God are gathered prior to the tribulation that is to come, and are taken to the Lord, lest they see the confusion that is to overwhelm the world because of our sins. ia kattarangan mingsonggipa ong·achim ineba nika. Iani biblical proof-rangko an·ching niangna gita man·gen. Daniel odhai 9 pod 24-oni 27. Israel aro church-ni gimin dingtanggrikaniko apsan ong·e ra·ania uandake an·chingni ma·sisretani iano gnang. Iano minggittam dispensation-rangko mingsongbate nikna man·gen. Skanggipa niam gitchamo mingbonga dispensation-rangko nikgen. Gnigipao niam gitalo dispensation of grace ba church age iani gimin an·ching nikna gita man·a. Gittamgipao bilsi 1001-ko Kristo Jisuni sason ka·ani rodilani. Niam gitchamo mingbonga dispensation-rangara A·bachenga Sastrooni Deuteronomy-onan ong·a, jekon dispensation of law ineba minga. Ian dingtangmancha dispensation of law-ni somoiara Isol an·tangni basegimin Israel jat baksa ku·mongani ong·achim. Indiba dispensation of grace-ni somoiode iara mondoli baksa ong·skaa. Daniel katchinikgipachi Isol an·tangni manderangna parape·aniko dakaha. Aro ian batanggimin aro ong·dakenggipa iano gnang. Jisu Kristoni sichakaona antisotoksku ong·achim, aro antisa donggipa jekon tribulation-ni somoi salrang ong·a, aro uan future ong·a ine nikna man·gen. A·selrangko niatna, Daniel odhai 9 pod 27-o janapgipa kattarang ong·na skangan iarang ong·gen ineba sakki man·a. Chongmotan tribulation-ara uarang ong·na skangan ong·gen. Ia Sastroni bakrango Jisu a·gilsakona ga·dikena gita agangipa kattarang ong·ja. Indiba jean ian bebe ra·giparangko rapture ka·ani giminsa ong·a ine niken. Matthew odhai 24 pod 36, unbaksana 24 pod 50, 25 pod 13, Mark odhai 13 pod 32, Luk odhai 12 pod 46, Watatarang odhai 1 pod 7, 1 Tesalonikarangna odhai 5 pod 1-oni 2, Mati odhai 24 pod 40-oni 42. Daniel odhai 9 pod 27-o je kattarangko janapachim ian Israel nation-na ong·a, iarang baksana Daniel odhai 7 pod 25-oba agana. Aro ua chubatsranggipani kosako matnangani kattarangko agangen, aro chubatsranggipani rongtalgiparangko neng·atgen, aro tik dongimin salrang aro niamko dingtangatna ua chanchigen. Aro bilsi 1 aro bilsi 2 aro adha bilsina uarangko uni jako on·gen. Aro unbaksana Daniel odhai 12 pod 7. Sorry, Parape·a odhai 12 pod 7, Parape·a odhai 11 pod 2-oni 3, Parape·a odhai 12 pod 6, Parape·a odhai 13 pod 5, iarangkoba poraina man·gen. Bilsi 7 a·ripeanira church age-na ong·ja, indiba Israel nation-nasa ong·a, jekon an·ching niangna man·gen. Indiba an·chingna an·tang ka·saako Isol nama ine mesoka. Maina an·ching papi ong·engon Kristo an·chingna sichakaha. Uni gimin bate an·ching da·o uni an·chichi torome inako man·enba, an·ching uachi ka·onangaoni jokako man·gen. Maina an·ching bobil ong·eba Isolni Depanteni siachi, Isol baksa nangrimatahode, bate nangrimaniko man·enba an·ching uni tangao jokako man·gen. Romrangna odhai 5 pod 8-oni 10-o an·ching poraina man·gen. 1 Tesalonikarangna odhai 1 pod 10-oba Paul uni chithi seanio aganengachim. Aro salgioni uni Depanteko jeko ua sigiminrangoniko chakatataha, chong·motan re·baenggipa ka·onangaoni an·chingko jokatgipa Jisuko sengsona, na·simang mite dakanirangoni Isolchina pil·aha, uko uamang an·tangtangan chingni gimin aganpraka. 1 Tesalonikarangna odhai 5 pod 9-oni 10-oba Paul agantaiengachim, maina Isol an·chingko ka·onangana donjachim, indiba an·chingni Gitel Kristochi jokako man·china. Ua je an·chingni gimin siaha, an·ching maikai mikrakoba tusioba unbaksa tanggen. Korintirangna skanggipa chithi odhai 15 pod 51-oni 52-o rapture bon·kamgipa singgani ku·rango song·gen ine janapa. Iano sing·ani donggen ine nika. Iara badiagipa bon·kamgipa singgani ku·rang, hai niatna. Sastro rokomgni singgaskani gnang ine nika. Skanggipa call to worship. Ian Isol Jehovako olakkina okamani singgaskani ong·achim, jekon an·ching Sastroni bakrango poraina man·gen. Chanani odhai 10 pod 2, aro odhai 10 pod 1-oni 10-ona poraina man·gen. Iako Sinai a·brio sikachim aro pilakan ia singgani ku·rangko knaon a·tipo donggipa manderangba kene be·en moachim. Re·ongkata odhai 19 pod 16-ko poraina an·chingara man·gen. Lebirangni odhai 25 pod 9-koba poraina man·gen. Gnigipao, the call to alarm. The call to alarm ian dakgrikanina mikrakatani ba tarie donganina mikrakatani singgaskani ong·a. Jeremia odhai 4 pod 19, Joel odhai 2 pod 1, aro Zephania odhai 1 pod 16 iarangko poraie nina man·gen. Indake ong·ode last trumpet-ni miksongani ba bon·kamgipa singgani ku·rangara maia? Ian bebe ra·giparangko olakkina chimongani singgani ku·rang ong·achim. Aro ian Isol an·tangni manderangko chimongani ong·gen, jekon Tesalonikarangna skanggipa chiti odhai 4 pod 17-oba bon·kamgipa singgani ku·rangni gimin Paul uni seanio aganaha. Jeon bebe ra·giparang Gitelko aramo gronggnok. Unbaksana, 1 Tesalonikarangna odhai 4 pod 14, Romrangna odhai 4 pod 25, odhai 5 pod 1, 9, iarangkoba poraina gita man·gen, iarango sakki gnang. Parape·a odhai 8, odhai 9 aro odhai 11, iarango singga ge·sniko mesoka. Indiba iarangara call to alarm ba mikrake dongchina skani singgaskaniko mesoka ine nikna man·a. Aro iarangara 1 Korintirangna odhai 15 pod 51 baksade melija ineba nika. Uni gimin, ia an·ching Parape·a Sastroni bakrangko indake niataina gita man·gen. Chapter 1-oni niangode jean Johan Kristoni gimin nikjumangaha, jekon odhai 1-ko an·chingara poraina gita man·gen. Odhai 2-oni odhai 3-ona nigenchimode, mondolini chasongni gimin uano parape·aha. Odhai 4-oni odhai 22-ona niangode, ian mondoliko ra·angani ja·mano ong·rikgiparangsa ong·a ineba nikna man·a, jeko agangenchimode tribulation period. Mondoli ingipa katta changchibonga mangna, odhai 2 aro odhai 3-rango Parape·a Sastroni bako an·ching poraina man·a. Indiba iani ja·mano gipin odhairangode ian a·rikbeanirangni giminsa seaniko nikskagen. Aro iano mondolini absent ong·aniko nikgen. Mondolini gadangrangko an·ching odhai 2-oni odhai 3-rangona poraina man·gen. Aro ia mondolini gadangrangni ja·mande odhai 4-gipaonide an·ching minggipinni giminsa niangskana gita man·a. 2 Tesalonikarangna odhai 2 pod 1-oni nigenchimoba an·ching iano Paulara mondoliko ra·angani giminan janapaha. Paul iano mondoliko ra·angani giminan janapaha. Uni gimin rapture dongja ineba bebe ra·a, indiba rapture-ni donganiko an·ching nikna gita man·a.